បាទសួស្តីបងប្អូនអ្នកខ្ញុំខេនជួបគ្នាម្ដងទៀតជាមួយនឹងការវិភាគហាងឆេងមានប្រចាំថ្ងៃបាទបងប្អូនយើងឃើញថាមានបានធ្លាក់ចុះមកវិញខ្លាំងដែរកាលពីយប់មិញមកដល់បាទ2018តន្លារជាងក្នុងមួយអោនហើយនឹងយប់នេះផងដែរក៏មានព័ត៌មានសំខាន់ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការលក់រាយនៅអាមេរិកដែរដូច្នេះតើទំនោរវាថ្ងៃនេះអាចនឹងបន្តចុះមកខ្លាំងទៀតទេតោះបងប្អូនមើលការវិភាគថ្ងៃនេះទាំងអស់គ្នា បាទបងប្អូនសម្រាប់ទំនោរប្រចាំថ្ងៃយើងឃើញថាមានទំនោរនេះគឺ%ច្រើននៃការធ្លាក់ចុះមកបន្តទៀតបាទដោយសារតែទីមួយវាបានfail break កាលពីនៅតម្លៃ20កុដសែហ្នឹងវាឡើងទៅស្រាប់តែវាបិទមកវិញកាលពីម្សិលមិញអញ្ចឹងទំនោរថ្ងៃនេះខ្ញុំគិតថាទំនោរមាននៅអាចបន្តធ្លាក់មកទៀតបាទហើយកម្រិតនៃការឡើងអាចឡើងទៅវិញលុះត្រាតែវាទៅបិទនៅលើ20កុដសែជាងវិញបាទបិទនៅលើហ្នឹងអនុមានទំនោរអាចឡើងទៅវិញខ្លាំង ប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាភាគរយនៃការងើបឡើងនេះគឺភាគរយតិចមែនតើបងប្អូនបាទទំនោរនេះគឺមានន័យថាអាចនឹងចុះមកខ្លាំងបន្ថែមទៀតហើយកម្រិតទី1ខ្ញុំគិតថាអាចមកដល់1969ច្រឡំ1990 1990 កម្រិតទី2អាចនៅលំដាប់1600កម្ពុជាច្រឡំ1600 1990ឬក៏1690ស្ដើងអ80ស្ដើងសំទោស ប៉ុន្តែប្រមាណថ្ងៃនេះព្រោះយប់នេះក៏មានព័ត៌មានសំខាន់ដែរតកតងជាមួយនឹងការលក់រាយនៅអាមេរិកអញ្ចឹងបាទសិនជាកំឡុងខ្លាំងអាចនឹងមកដល់កម្រិតទី1ហើយ1890ជាងនឹងកាយក្រាស់បាទនឹងកម្រិតទី1កម្រិតទី2 80ស្ដើងបាទបងប្អូនមើលរយៈពេល4ម៉ោងវិញសម្រាប់ទំនោរមាសរយៈពេល4ម៉ោងបាទវាបានការពីការពេលដែលវាឡើងលើមុនហ្នឹងវាឡើងទៅខ្លាំងដែរ ប៉ុន្តែវាfail break ក្នុងzone នេះបាទzone daily មិញហ្នឹងហើយវាអត់អាចbreak នៅ20កុដ6ទេបើវាបែក20កុដ6ទំនោរហ្នឹងគឺឡើងទៅវិញខ្លាំងមែនប៉ុន្តែទំនោរហ្នឹងវាអត់ទៅលើហ្នឹងវានៅក្នុងសេរីហាយលូវហាយលូវហាយលូវហាយដដែលអញ្ចឹងទំនោរក្រុមក៏ដូចគ្នាដែរវានឹងបង្កើតលូវលូវលូវហើយនឹងមានលូវលូវថ្មីមួយទៀតអាចនៅក្នុងតំបន់ហ្នឹងឯងបាទនៅក្នុង1890ហ្នឹង បាទអញ្ចឹងទំនោរមានខ្ញុំគិតថាអាចនឹងបន្តចុះមកបន្ថែមទៀតបងប្អូនដោយសារតែលើកមុនវាបានបែកតម្លៃលោកន្លែងនេះនេះបាទប្រែកតម្លៃលោហ្នឹងឯងនេះប្រែកកន្លែងនេះអញ្ចឹងការឡើងនេះគឺជាឡើងរីប្រេសមិនទេអញ្ចឹងវានឹងបង្កើតសេរីលោវលោ1ទៀតបន្តទៀតអាចនឹងមកដល់1890ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាទំនោរនេះអាចបាទអាចមកដល់កន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងសម្រាប់ថ្ងៃនេះយើងគួរធ្វើបែបណាសម្រាប់មាសបាទអញ្ចឹងយើងមានជម្
ná dùng bài nơi tầm lại ná bông phô này mơ nực nông đập bắn đi xâm rạp đi dạp phê bà bông phô này mơ dạp phê mà máu người có buôn máu bà hiện ngày mơ nông dạp phê mà máu xin có buôn máu xin có bán buôn máu vì miên bị đó sắc chơi nực nông đập bắn đi mùi là bà mập hay pram chật lọc mập hay pram tơ xàm bà chật lọc hay pram tơ xàm chân xâm rạp tùm đô mía miên bị đập bắn bà viên lãng tơ mập hay cột mà phải pram phải cột xám chiếc nâng cứ đầm bón tìm mũi ở đây dân ái thư ca xe cho mà bàn và thèm thiệt bọn ta bởi việc bay đầm bón nâng việc bay mà phải cột xám chân thùm nô nâng bông phôn trăm rung trăm xe là đầm bón tìm phí nữ mà phải cột xe mũi xài pram và phải cột xe mũi xài pram cứ đầm bón đầy dân ái xe bàn tìm phí chân đầm bón đầy xe miên phí ní đầm bón tìm mũi đầm bón tìm phí và đầm bón tìm phí sẽ bảo đập hiệp chiếc bồn và xin chị ai làng đó lắm bạn ta bật khai cho việc mình làm đó việc thẩm phân đi việc bộ màu quỳnh chẳng hạn á và đặc biệt bài phải cột xám chăm sơn màu pi đầm bón tí pi màu chứ một phần ai thực cả sơn là nít stop lọt lơm phải cột xám mùi xám pi tới ở bởi việc làm đó phải cột xám mùi xám prám chăm một phần sơn màu đoàn tiệt bà cảm thấy pas stop lọt bà bạn ta bởi việc pas stop lọt tới thẩm nô với ai nhưng mà đó một phần bởi càng muốn chiền chứ một phần bởi càng muốn chiền đầm bón là một phần ai tinh lại tìm muối bà dừng thực cả tinh lại với nếu không đầm bón tìm muối nắng bà từ cá tình làng và sân viên mà đò hay bởi vì ở miền nhà kêu tiếp bên nơi tập to cho một tiết bông phôn rong trăm nơi đồng bón tivi nơi mà bón rồi pai sẽ đá người đồng bón phẩm buồn rồi chất sập phẩm buồn và nơi cứ đồng bón là dân ai tình làng bán tivi chứ nơi đồng bón tình làng thì mũi nơi đồng bón làng tivi bạn chứng dương miền phi đồng bón nơi một phôn chứng chờ mưa mấy ngày nâng viên nâng từ đồng bón nào muốn cứ dương nâng thôi cá chộp sàn nơi đồng bón nâng bởi vì ở làng tivi cho một cô món tiền bài bạn ta bởi vì ở toàn cho tới việc làng thật sân dân tiệm xe mà bà tỏ tiệt phù rẻ phêu dũ nhưng khách ta thầm nổ mấy ai nâng bà chốt màu bà thảm tiệt chân dân rộng chạm một cả rộng cả xe chốt bà chân ở cả lõ chân nhóm áp đặt chung bông phôn bà thảm tiệt bà rộng group bà chân ở côn bông phôn bà bông phôn nữ
lưng nghiệt này bà mong pram cả lá pram pi cả lá bà lưng nghiệt hai put này cứ dương miên sạc sạ thân ăn đậm bông với đại dương nằng vớ chạy lấy đặt cái thay chun mong pon vẹp pon chìm mùi nằng thả bên cháu này ca viên dụng này từ lơ ca tình độ hàng chạy mía tiếp ra pro prạ nằng đam miên chuẩn lấy sầm khăn chuẩn lấy bị sẹp bài na hơi miên là ca bài na đại dương cu viên dụng nông nông về này và hơi và thay tiền nó cứ dương nằng chạy lấy chun mong pon vẹp pon nằng là biệt tam đan hàng chạy mía tam tổ sầm đại dương tam đan bài na dương chui đô tinh lụa tam tổ sạm đánh tinh lụa bài nát của dương chạy lại đợt cực thái đại dương thua nơ bàn nó không tình yêu kì bì ai xin bèm dương nơi chuẩn tỷ bì thì sẽ bông phố này cho chúng ta tạm biệt trong bàn mà sở khén vì bê lý tớ dương chụp nghiên được bê lý nghiệt nên bà mong phạm cực lạc một bì cực lạc và xâm rạp bông phố này trong tổ tù bàn cam bật xa bật nhầm bạp tố và bà phong trong mỗi tùm nô mi hàng trình bìa bà chạm thằng ấy bông phố này bà cát cả nạn này tạm biệt trong bàn mà sở khén nơi cùng cùng hôn bì ai xin mà khít và nông nhầm nâng support bông phố này tố được nha và xem rạp cá biệt ngày đầu tiên cho bọc quần bông phun xem rạp cá tạm đán những chụp nên nơi cá bị phe ngày sai bắt đầu tiền. Sao mấy miền trầm tu sập đáy có ai gặp trạm nén bị cá tinh lúa hàng chay miệt bàn đài. Cái tinh lúa hàng chay miệt tam tu sập đáy chìm bụi cùi chìm nén đang miền bắc bị sao chìm đậm bụi chấm đã ớt cất lại. Chạy tôn tam tu sập ở telegram lệ 07 cốt 8 cốt gray pram.